kha si cu zumh timi khi zumh khi zeidah a si nan zumhnak hi rak ka hmuhsak tuah timi ah khin zeidah kan ngei kan ngei lo cu ka ngei bak lo mah hi pei salai Bawi Jesuh Khrih a ṭhat ning hi ti kan ca a ṭhat ning an ṭamci ngaw zumhnak te ti bak kha si ko an ṭamci tia zumhnak khate kha dawh a kan hal ko cu khate bak kha a kan hal khi mai mu dia deuh hmanh khi a kan hal lo cu kan a um lo cu mah tluk i a simi kha dawh kan si ko hna cu an ṭamci ngaw te timi kha si mah hmanh kha kan i check tikah kan ngeih lo caan a tam tuk i zumh kan timi te cu hei zumh ngamnak te phundang a chim cu bochan ngamnak te kha kan fale nih an kan bochan mi te khi kan fale nih an kan bochan mi khi vawlei cungah ka nu hi a thiam bik ti ruah kha si ko vawlei cungah ka pa hi thiam bik si ko zeitluk zuri sabah a tlu a ril kan si zongah an hero kan si ko zeitluk i cacawng lo cathiam lo kan si kan fale caah an hero kan si ko kha bantuk khan fale nih an kan bochan mi te kha bochan ngakchia lungthin bochan ngam dihnak lungthin in Bawipa a cohlang mi nih Pathian pennak an co an cohlan timi te kha kan kan hmuh khawh mi a si cun pahranak ah biatak kha lang kho loin a dawntu minung sualnak le ṭhatlonak dihlak cungah Pathian kha aa lawm lo i a thinhunnak a tlung ti kha Rom cakuat cungah Rom Khrihfabu cakuat ah kan hmuh khawhmi kha si. Biatak kha lang kho loin a dawntu minung sualnak biatak lang kho loin a dawntu thil hi a tam tuk cu. Kha bantuk cungah Bawipa aa lawm lo a thinhunnak zong kha a va tlung timi kha kan hmuh. Hihi fiang tein an hmuh ko nain an hmu duh lo timi te zong kha vun chap ṭhan. Pathian cu an hngalh ko kha fiang tein biatak a lang, a lang kho lo ti tikah Pathian cu an hngalh ko e kha silnalhnak um lai lo ti si ko kha van khi pei nizan ah kan nau le kan nu le nih hikan Emmanuel Khrihfabu nih an kan sak piak kha ti van nih Bawipa Pathian sunparnak a langhter ko cu an hmuh ko hi ah hin zeidik um ko lai timi kha an hngalh ko nain pek awk a simi sunparnak kha an pe lo mu mah mah nih khan fiang tein a hmuhsak ko hna nain an hmu duh lo. Pathian cu an hngalh ko nain pek awk a simi sunparnak kha an pe duh lo. An lawm duh lo. An ruahnak kha pakpalawng, an lungthin kalawngpi cu muihnak in a khat. Tinak kha a si maw? Biatak kha lang kho loin a dawntu timi kha an hngalh ko. Asinain kan hngalh ko cu nihin ah hin kan hngalh ko i pek awk a simi sunparnak kha kan pe duh lo. Kan hngalh ko asinain a kan hmuhsak komi kha fiang tein hmuh kan duh lo. Mah bantuk nih khan Bawipa a lawmhter lo timi kha Rom cakuat chungah kan va hmuh ṭhanmi kha si. A mi hna zumhtlak an si bal lo i ti. Zumhtlak an si bal lo i timi tein hin kan lungthin a ka suk taktak. Zumhtlak kan si bal lomi khi zumhtlak an si bal lo i a nawl kha an zul an al zungzal caah al zungzal hmanh khi zoh hmanh u law an al zungzal caah Bawipa aa lawm lo i a thin a hun caah chiatser in bia a chim tiah Hebrew dal thumnak kha cucu biakam thar dawk kan luh cang cu kha kha atu i Israel miphun hna ramlak i an rak veih lio caan kha a si ti lo maw a chim ṭhanmi kha Hebrew catialtu nih Hebrew dal thumnak kan hmuhmi kha kum 40 chung thasaram ah Israel pupa hna nih Pathian kha an rak doh. Kum 40 chung Pathian a thinhunnak kong kha a si ko. Kha bantuk kha a si kha chungin kan nun kan i hmuh ve a si ahcun nihin ah 40 a simi kan um lai, 50 a simi, 60 kha chungah zeitindah kei nih hin Bawipa Pathian hi tluk ka cung i a ṭhami hi ka rak doh ve i ka rak al ve i a nawl ngai loin ka rak um zungzal i zumh awk tlak ka rak si bal lonak timi vialte zong kha nihin ah hmuh ṭhan khawh kha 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 a rak si. Cu ruangah ol tukin maw fawi tukin ti Pathian thinhunnak cu zan khat te chikkhat te a si ko ee. Salm 30 chungah kha bantuk kha a rak si lo ka dawtmi nu le hna. Pa Bawipa Pathian hi ṭihnungmi Pathian a si. Ṭihnungmi Pathian a si a alhmi consuming fire a alhmi khangtu Pathian a simi kha hika hmun ah hin kan hmuhmi kha a si. Ṭih a nung ngaingaimi Bawipa Pathian thinhunnak a si. Nihin ni ah a liam in a liammi vel chung i kan nun caah atu bantuk i kan ṭhutdir khawhnak hna hi a si tikah hin ṭihnungmi Bawipa Pathian a si. Kha bantuk Bawipa Pathian aa lawmh lo tikah an cungah zeidah a tlunter timi kan vun zoh tikah hin ṭihnungmi Bawipa Pathian si, ṭih awk Pathian a si, ṭihzah awk Pathian a si timi te kha kan hmuh khawhmi kha a si. Atu ah khi biatenh ti bantuk te khan ti ka vun chim hlan ah khan dinhnak te kha kan vun tuah hna lai i hnu deuh i kan vun thawk tikah khan ti mah te kha cu ka vun kal ta i ti kan i lawm tuk Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. kan vun ṭhu pah hna lai i mati kan i vei chung te ah khan kan i hngah chung ah khan maw betten ka ti keimah nih khan cun appendix te kha appendix ti duhnak khi si ti betten ti khi ka hei ti pakhat te vun ten ka duhmi te khi um i minung pakhat cio nih hin minung pakhat cio nih hin kan umnak ram chungah zaangfah tein ka fale kha ka hi vei te kha vun ka thlen piak ta u law um ma Silo. Sile ka vun chim ko lai ti. Makha kan ca te zong khan ka rak tial ko i minung pakhat cio nih hin atu i kan umnak ram chungah hi vawlei cungah hin zeitindah zeitindah kan nun awk a si timi te khi zeitindah kan nun awk a si timi te khi makha ruah cio si. Minung hawi cungah kan lungput macun minung hawi he kan i pehtlaih ning ti bantuk khi mirang holh i kan chim si ahcun how one is to live, how one is to live, zeitindah kan nun lai timi te kha mah te khi a biapi tuk ah khi kan rak chiah ciomi kan lungput le kan nuncan kan ziaza vialte kan i uk phung kan i hruai phung vialte zong kha nih khan a hruai dihmi kha si ko. Kha nih khan a hruai dihmi kha rak si. Hi North America, atu i North America i state 50 le Western Europe kan timi ramkua nih hin ramkua nih hin kha bantukin how one is to live timi kong ah khan an i tlaihmi phung mi cucu democracy phungtling kan timi kha si. Democracy phungtling kha si. Democracy phungtling timi cu zeicah a tling lomi um maw? Ya a tling lomi um. Democracy an si nain siangpahrang uknak maw zei timi kha si. Atu i phungtling kan timi cu siangpahrang um lonak ram kha democracy phungtling bak i aa ukmi hi vawlei cungah hin North America state 50 le Europe ram pakua lawng dong an si cu. Mah kha a si. Vawleicung minung 100 ah 8 nih 100 ah 8 bak hi zohhmanh u law ti vawleicung minung 100 ah 8 hi hi phung chungah hin a ummi kan si tinak si. Vawleicung minung vialte i 8% maw 8% hi hi phung chungah a ummi kha kan si tinak kha si. Democracy biafang te hi zei ruangah ti cun democracy hi kan theih herh kan theih a herh ti tikah maw kan theih tukmi kha a si ko. Asinatein kan fale nih an kan hal tikah ti democracy zei si kan ti hna selaw maw fiang te i tawi biki chim khawh awk te kha ka vun duh ca khan ka hei timhtuahmi si. German pa cu German a simi Albert Einstein hi kum thong chungah hin vawlei cungah a fim bikmi pa an rak timi si cu mu an chimmi. Mah nih a timi cu nan i fianmi kha kum nga kum ruk te fian awk in nan chim khawh ṭhan a si cun cucu nan i fiang taktak tinak a si a rak ti ti si. Cu ruangah e ka theih ko nak khin ka chim thiam lo ti bantuk ka fiang ko nain ka chim thiam lo ti khi cu a si lo e fian lo a rak si timi kha mah ruangah i Greek biafang te kha an rak lakmi si. Demos, demos ti cu minung asilole ram chung i khua sami tinak kha si ko. Cun kratos ti si ma cu phung tinak kha si ko. Demo, demos le kratos timi kha an lak i democracy timi te kha an hman. Mah hihi phung hi ti atu lio ah kan chuahnak ram kan miphun zong nih kan duh tuk i heh ti kan hal cuahmah mi le thla kan cam cuahmah mi le hi chungah hin kal ve u sih timi kha kan duhmi kha a si ti democracy. Cun mah democracy he aa ralkahmi cu zeidah a si ti si ahcun aristocracy ti si. Aristocracy ti si Greek biafang ṭhiam kha an lakmi si. Aristos le Kratos kha an lak ṭhiammi si. Cucu zeidah a si ti si ahcun Aristos timi cu a ṭha bikmi, a ṭha bikmi mu mitikho mirum milian ti mah bantuk nawl ngeimi hna mah kha tinak si i Kratos cu phung kha si ko. Tikah democracy cu mi zapi ma cu ramchung mi vialte nih ukmi phung i cu he aa ralkahmi cu nawl ngeimi lawng, ralkap lawng, cozah lawng, mirum lawng, mitikho lawng ukmi phung tiah aa ralkahmi phung pahnih nih khan tua vawlei cungpi hi a uk. Cucaah democracy nih 8% a si cun zeizat dah a bau? Zakhat ah pariat zuk usi law 92, 92% nih khan dawkaw aristocracy kha nihin ah kan kalpi mi kha rak si. Cucu a huap pin mu kei a chungril kha khi ka theih dihmi zong a si lo. Asinain ka hei chim duhmi te cu ti ka hei chim duhmi cu Mahi phung phun hnih ah hin democracy le aristocracy ah hin atu i kan vun chimmi zoh khan zei bantuk phung nih dah Bawipa Pathian a lawmhter lai ti kha si cang. Zei bantuk phung nih hin dah Bawipa Pathian a lawmhter lai? Makhate kha rammi atu ah American citizenship a lami zong kan um cang lai. Kawlram mi sining a ummi zong kan um lai. Sihmanhsehlaw rammi kan si. Cu ti ram pakhat chungah khuasami kan si tikah kan umnak ram ah hin kan hmanmi nih hin Bawipa lawmhter maw? Ti atu ah kan chuahkehnak ram nih a hmanmi hi Bawipa nih a lawmhter maw? Bawipa nih a lawmhter lomi cu nihin ni ah kan do ve awk le a ṭha lomi kha khi a ṭha lomi ti kan theih komi kha kan do ve awk le kan zuanhnawh ve awk le phung lam ṭha ningcang maw dinnak phunglam ṭha kha kan zuanhnawh ve mi kha a si. Cu ruangah cun hi phung pahnih ah hin nihin ni ah kan fale CDF ah an i tel, PDF ah an i tel, cuticun an si pastor te ral do ah maw an tho cang ti bantuk thaw u veih timi kong ah hin lung awṭawmi a ummi kan si sual ah lung awṭawmi kan um sual ah democracy le aristocracy ah zei nih dah Bawipa Pathian lung a lawmhter lai i khoika lei dah ka um awk si timi kha lung awṭawm awk um lo tein kan i fian nakhnga ca ding ah biatenh ah mah te cu vun chim ka duhmi a si. Cawnnak pahnihnak kan vun kal hna lai. Cawnnak pahnihnak caan hnihnak ah hihi hlei 12 ah khan kan vun ngol hna lai maw? 12 ah kan vun ngol hna lai i nan zun chuah nan ti hal ṭhut nan duh cun zalong te khan rak um cio ko u ti zong kha ka vun in sawm ṭhan hna. Bible zoh in atu cu thawngṭha si cang, thawngṭha si cang lai. Zinglei kha cu thawngchia si lai, atu cu thawngṭha si cang. Bible zoh in a mi hna cungah Bawipa aa lawmhnak le cu nih a chuahpimi thil zoh ṭhannak ti kha a si. A ren khawh chung reng in kan vun kal ko hna lai maw? A ren khawh chung reng in ka vun kal lai. Bawipa cu a nawlbia a zulmi hna cungah aa lawmmi teinak a pek hna timi kha nihin ah kan nule nih nan i thimmi number 14 caang riatnak ah kan hmuh khawhmi kha si. Ka rak rel ti lai lo. Zahan zongah khan kan pastor nih a kan chim cang, tuzing zongah kan theih i Bawipa cu a nawl a zulmi hna cungah khan aa lawm i teinak a pek hna timi kha number 48 chung kan hmuh. Ti hihi tutan ah kan nule nih nan i chimmi Bible a si. Atu lio kan ram sining hoih in, tu lio kan ram sining hoih in siseh maw nan i thimmi zong a si men lai. Cun pumpak nun ca zongah siseh nan i thimmi zong kha a va si men lai i hi a ṭha tuk hringhran. Hmuhning phun hnih kara ti, hmuhning phun hnih kara democracy ma aristocracy, Bawipa lung aa lawmh ahcun, Bawipa lung aa lawmh lo ahcun timi hmuhning phun hnih kara khan ahcun timi biafang te nan vun i thimmi kha, ahcun timi biafang nan i thimmi te hi daithlan lo le hrelh lo kha rak biapi taktak. Daithlan lo le hrelh lo a biapi taktak tiah nihin ni ah kan nule nih nan rak kan theihter ṭhanmi kha a si tikah hin kaa lawm taktak. Ahcun a biapi tuk. Kan fale hmenh pei maw, kan hrinmi kan fale te hna pei cuti na si ahcun ti cun kan tuahpiak lai cu. Cawnpiaknak harpi a si lo, kanmah chung hrimhrim i kan i fian awk a herhmi kha a si. Democracy kan pe ko, kan pe ko, hruaitu ṭha kan pe ko timi kha rak si lo. Khakha cu ngakchia thil har kha, thil har kha a rak si. Thil hal kha maw a rak si. Kan pe ko, hi ka duh, hi ka duh, ka pe, ka pe, ka pe timi kha cu ngakchia lungput a si tikah Bawipa a lung aa lawmh ahcun a kan pek ko lai, Bawipa a lung aa lawmh ahcun kan tei ko lai timi ahcun timi biafang te hrimhrim nih khan kei cu a ka lung te khi a rak ka ton tuk i biaknak lei remṭhannak ah pa pakhat a simi German pa a simi Martin Luther nih hin Bawipa Pathian nih hin zeipaoh a tuah khawh ko a ti. Sihmanhsehlaw kanmah loin a tuah lai lo timi kha. Bawipa Pathian nih zeipaoh tuah khawh dih cu van le vawlei ngeitu si cu a kut ah zeipaoh um dih, a tuah khawh tuk. Miracle kha tuzing i miracle kong kan chimmi kha si ko. A tuah khawh dih, a kut ah a si kho lomi um lo. Miracle kong kha tuzing ah tette a vun khan tik zongah khan keimah caah a rak si ve mi te khi unau pei kan i tong hi ka hei ti duhnak kha PhD ka dih i disputation ti khi si ve kha biahal kha si cang, test kha maw, hnawhphi kha si cang, oral test, defense. Mah hin an ka har li an ka hal i saya pa pakhat nih lakhruak pin miracle hi na zum maw tiah a ka ti. Miracle hi na zum maw a vun ka ti ko. Ah si ka zum ka ti cu an lu ni lei cang. An lu ni lei cang hihi cu tlau cang. Hi nu hi cu tlau cang ti khan an ka hmuh lai si lai cu. Asinain zeitindah zei ruang ah dah ka zum zeitindah ka zumh timi te kha keimah khi kai i Hakha hmenh nih maw a khuahlun tung a khi a deng bak i a rak chuakmi khi ka si. Hakha khuahlun fate khi ka si. Khi ka khin ka rak chuak i atu i Germany ram i PhD ka tuah khomi nan hmai ka ṭhut khomi hi kei ka ca cun kha miracle si ko ee ti kha ka hei chimh hna. Ka hei chimh hna i khati khan miracle kha a tu zingah tete an khan tikah khin oh Bawipa ka lawm tuk ee ka rak ti mu. Miracle kha a tuah khawh tuk a tuah khawh tuk sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nih hin ka keimah zong nih heh chet tiin rak kal ve hlah ning law hika hin rak ra hlah uslaw hi a tuah khawh sihmanhsehlaw kanmah lo in a tuah lai lo timi kha Bawipa Pathian nih a tuah khawh dih sihmanhsehlaw kanmah lo in a tuah lai lo timi te zong kha hika hmun te ah hin Bawipa nawl a zulmi cungah cun Bawipa aa lawm i teinak a pek hna. Kan do ve cu a herh cu, kan kal ve a herh cu, kan thawh ve a herh cu, kha chungah khan Bawipa nih rian a ṭuan lai timi te kha biatenh te kha ka vun tenh duh ṭhan. Pahnihnak ah Bawipa cu a nawl a ulh i a aw a ngai i amah lei ah lungthin dihlak, ruahnak dihlak in aa mermi paohpaoh cungah aa lawm i rumnak zong a pek hna. Zohhmanh u law, amah lei ah lungthin dihlak, ruahnak dihlak. Kha lungthin kong hi zanlei ah kan i ruah ṭhan te hna lai. Zeidah si timi te hi lungthin. Tu zanlei ah khan rak ka ṭin tak sual hlah u mu, nan mitku tuk ko lai nain. Zei ruangah atu ah hin middle adulthood timi khi kan si cang hna. Chan chan ṭim a phanmi kan si hna. Khuaruahhar Pathian lamhruainak thawngin mu kanmah ṭhirual hmenh hi ti. Group photo te khi ka zoh i kan hawi le a baumi an rak um tuk cang ning khi. Kan hawi le tete bak an rak bau tuk. Cu ahcun kan nun kan dammi te middle adulthood kan phan cang i hi chungah hin kan thahri hi zeitluk in dah zohkhenh thiam a herh i thahri ca a herhmi ti rawl eidin le zohkhenhnak kong te zong kha tuzan lei ah vai um har pheng ah chikkhat te kan i ruah te hna lai i Bawipa a nawl a ulh i a aw a ngai i amah le lungthin dihlak ruahnak dihlak in aa mermi paohpaoh cungah aa lawmi rumnak zong a pek hna. Rumnak zong a pek hna ti kha si ko. Thluachuah hmuhnak ca i a herhmi thil thluachuah hmuhnak ca i a herhmi thil kha Deuteronomy 30 i kan hmuhmi kha a si. Thluachuah hmuhnak ca hihi an si tiah fiangte a chimmi hna chungah khi a rak chimmi kha a si. Lungthin dihlak pek cu zeidah si? Lungthin dihlak pek cu kan hnu lei zong kha ICBC nih an vun ka dawt i caan an ka pek. Zarhpini zan pumh te ah khan ti siama biak te sinah khan ka vai pum kho i Bawipa Pathian lungthin dihlak dawt timi kong te kha tette ka va khan i lungthin dihlak te lungthin dihlak te timi te ruahnak dihlak te timi khi zeidah a si maw ya zeitin dah ka tuah khawh lai sila a ol tukmi te tu kha a si. Bawipa ka lungthin hi nangmah nih ka veng, nangmah nawl timi te khi a si ko. Ka ruahnak hi nihin ah khua ka ruat tuk cang hi a tam tuk hi Bawipa nangmah nih ka ruahnak te hi rak ka veng, nangmah kut ah kaan pek, nangmah nawl timi te khi rak si ko. Tha a dam tuk, tha a dam tuk, ṭuanpi kalpi cawlcangh lenmi si loin lungthin dihlak, ruahnak dihlak in Bawipa lei ah aa mermi cungah Bawipa aa lawm i rumnak zong a pek hna. Biakam hlun chung i rumnak an timi hi nu le hna nihin hi hi a si ko. Vawlei khi a rak si cu, saṭil a si cu, ngaihchiah chawva bak khi khi miti material maw thilri rumnak zong hi a rak pek hna ti kha kan hmuh khawhmi si. Bawipa cu raithawinak nakin nawlngaihnak ah aa lawm deuh timi te kha kan theih zungzalmi a si. Raithawinak nakin nawlngaihnak ah aa lawm deuh. Saul nih Pathian nawl a ngai lo caah hlawt a sinak zong kha a si. Amalek timi maw Amalek miphun Esau hrinsor a simi hna King Agag nih a rak ukmi hna kha mah hna miphun kha mi ṭhawng ṭha tuk mi rum tuk an saṭil thau thau an si tikah khan King siangpahrang Saul kha a mit a thi. A mit te kha a rak thi. Mah tikah khan a rak zuah hna. A rak zuah hna i hlawt a sinak kong te kha kan hmuhmi kha si, kan rak theih tukmi kha si. Bawipa kan cungah lung a tlin ahcun ṭihnung chungin a chuahchanh hna ti kha Salm 18 ah kan hmuh ṭhan. Bawipa kan cungah a lung a tlin ahcun kan cung te i a lung a tlin ahcun cucu zeidah a si kan tuahmi ah khan si loin kan lungput te ah khan kan ruahnak te ah khan Bawipa ka ruahnak rak ka veng ko kan tinak te Bawipa ka lungthin te hi rak ka veng ko kan tinak te ah khan Bawipa kan cung i a lung a tlin ah khan cun ṭihnung chungin a chuahchanh hna. Atu ah thil ṭihnung thlichia Indianapolis ah thlichia ti kan vun theih cu mu thil ṭihnung Hi hika ram a phanmi tluk i thil ṭihnung a rak he aa tongmi hi Malaysia siseh Laitlang in Malaysia kan rak ratnak kha rak zoh tuah u kan lamthluan kha India kan kalmi kan lamthluan kha Malaysia kan um chung i kan sining kha ṭihnung timi chung i a rak um bikmi miphun kan si lo ah ho khoi khuaruahhar ṭihnung chungah Bawipa kan cungah a lung a tlin cun ṭihnung chungin a chuahchanh hna timi bia te kan nunnak ah a rak tling cio lai ti ka zum. Zei bantuk ṭihnung chungin dah a rak kan chuahchanh i zei bantukin dah a rak kan himter i zei bantukin dah mitkuh thaw tein a rak kan thlim i a kan ven i kan i kan kan i hloh ṭhan lengmang timi kha a tong ciami lawng te khan an si tikah hihi zong hi al lo awk bia te Bible bia te kha a rak si. Cun Bawipa aa bochan i mi toi ah aa dormi hna cungah Bawipa aa lawm i an lungthlitum kha a pek hna ti kan hmuh ṭhan. Ram chungah him tein an um i daihnak kha tlamtling tein an hmuh ti zong kha kan vun hmuh ṭhan. Kha Bawipa bochan zeitluk in dah thadam. Atu i kan ṭhut kha kan ṭhut i kan i hngatchanmi te kha hauhchan in kan ṭhu i thadam te kan ṭhutmi kha bochan cu si ko. Ka ṭhutden hi a fek me fek lo zoh i a rawk sual le ma a kiak sual le ma ti heh chet chek ta di lungre thei ngai i hodah um kan ṭhu ko cu thadam tein mah kha Bawipa bochan cu si ko. Bawipa nih hi thil hi a tuah hnga ma, a ka hruai hnga ma, a vei hnga ma, a ti hnga ma timi ruah i heh chet kha si lo. Bochan timi te cu atu na rak luh i check lo te bak i ṭhutden te thadam te ṭhut kha mah te kha bochan kha bantuk te kha bochan nun cu si. Mi toi ah aa dormi timi mi toi ah aa dor toi dor zong hi thil har tuk ah hin a rak relmi hi kan um. Va le nih nupi le toi dah zeitindah kan i dor kho lai maw, hi tluk i kan ṭhawng ve mi ti. Nupi le zong nih va le tang ah zeitindah kan i dor kho lai, hi tluk i a molmi maw, zeitindah a si khawh lai ti a si thiam lo han cu ti khi ve a um kho ngaimi khi a si nain toidor timi te khi ka rak zoh ve ti. A rak fawi taktak, a rak fawi taktak mi kha a rak si ko. Humility maw, humbleness, humble timi te khi ka rak zoh ve ti khin a rak fawi tukmi pei a rak si cu. A rak fawi tukmi khi si, nunnem te kha si. Bawi Jesuh Khrih nih kei cu nunnem ka si ti. Kan nunnem tikah khan vei bantuk te khi kan rak si cang, tlak bantuk te khi kan si. Tlak te khi a nem ti khin zei ti te khin vun sersiam khawh te khi si. Phayau bantuk te khin si, nem nem te maw. Kan tahchunnak ah kha kan vale kha mah hi pungsan hi an si cang, mah hi pungsan an si cang tikah ka rak hah ve ah khan cun mah hi pungsan i thlen awk kha ngah bak ti lo, mah hi peng ko lai. Rak nem ve ah khan cun mah pungsan te khan vun i thlen ve, mah bantuk te kha toidornak a rak si cu. He tiah hmai ah kun peng le vei peng kha a rak si lo cu. Mah ca cun aw a fawi tuk ko ṭung, Bawi Jesuh Khrih nih kei cu nunnem le toidor ka si timi te khi Bawi Jesuh Khrih kha zoh hmanh u law, van le vawlei nih a tlum lomi khuaruahhar lianngan bik siangpahrang bawi keimah bantuk keimah te hi pe thum pe ruk te dawh a rak i tlum ve ko cu. Mah bantuk te tu kha toidor a rak si tikah fian tikah cun a fawi taktakmi kha a rak si. Bawipa bochan i Bawipa aa bochan i mi toi ah aa dormi hna cungah Bawipa aa lawm i lungthlitum kha a pek hna. Lungthlitum pek khi zeitluk in dah a nuamh mu. Lungthlitum te khi hohmanh zong kan hei chim ngam lomi hna, ah ka fapa te hi, ka fanu te hi kan hei ti, kan sining kan i zoh ah khin hei si khawh lo ning, pastor te sin hmanh ah thlacam cah hmanh khi kan hei ngamh lomi khi lungthlitum te khi dawkaw khi bantuk i Bawipa aa bochan i a bawi vei mi toi ah aa dor i mi hna cungah Bawipa aa lawmh tikah kha lungthlitum te kha a pek hna. Cu lawng hlah, ram chungah him tein a umter hna i daihnak kha tlamtling tein an hmuh ti khi a va si ṭhan, zeitluk in dah a ṭhat ti. Cun tahnak khing a hmaanmi kha Bawipa nih a lawmh ti a si ṭhan. Tahnak khing a hmaanmi timi cu business kha si ko, sipuai kha si ko cu ti tahnak khing. Cucaah tahnak khing a hmaanmi nih Bawipa a lawmh timi te khi rak i lak ko hna usih. Mu mah hi fang nga te fang hra te ka hlawkmi timi kha Bawipa Pathian a lawmhter lo tu a rak si. Tahnak khing a hmaanmi te business kan tuah tikah tahnak khing a hmaanmi te kha mah nih khan Bawipa a lawmhter. Bawipa a lawmhtertu nih an hmuhmi thil cu kan vun theih dih cang tikah hal hau loin hal awk zong kan theih lomi thil vialte kha pek thluahmah kha si ko i hi ram chung hmanh ah hin him te dam te lawm te daihnak tling he nun kha a rak si ti kha kan hmuh ṭhan. Dinnak a tuahmi cu Bawipa nih a lawmh hna. Dinnak tuah cu dinnak atu i German ram kong ka chimmi kha si. Dinnak timi khi an i tlaih tuk. Atu ah an techin fapar hna nih khan biakinn zong khi an phan lo. Maw an zei ah chan tiluan nih a kan luan dih cang tikah kha a kan kalpi dih tikah khin. Biakinn zong khi an phan lo, a ruah zong kha an ruat hna, dinnak te bak kha an rak i nunpi tuk i ti. Dinnak te an i nunpi ning hi kan fale nunnak ah khin khuaruahhar khin hmuh khawh a si. Khuaruahhar khin hmuh khawh a si. Ka fale tete zong nih hin dinnak hi an ka cawnpiak bak. Dinnak hi an ka cawnpiak. Theih bantukin Kawlram chuak Kawlram ṭhang cu mah bantuk philosophy te nih khan a kan uk cu mahit te cu maw ciamphan ti maw te hei ti bantuk te tuk te lo khan cun a tluang lo timi khi a kan uk khi ti khin si ko seh ti bantuk te nih khin a rak kan uk cio cu tlawm le tam kha ti mah tikah khin keimah zong hi pakhat khat ka vun ton kha tuni sianginn ka hnu hnik sianginn ka hnu hnik cang classroom hnu ding bak a si cang zeitin dah ka hlen lai zeitin dah ka hlen lai ti phun kha a chuak colh ko cu ka ruahnak ah khin sihmanhsehlaw Bawipa ka lung ka ruahnak hi ka thian ka ngaithiam ka vun ti mah kha lung a lut ti lo ruahnak tiang lawng kha a va si mah tikah khan hlen ti lo te khan ka va lut ngaihthiam ṭhiamṭhiam khi a va si ko cu mah ti khan dinnak timi cu mah bantuk tete kha a ning tein maw a ning tein Bawipa aa lawm. Bawipa nih lihchim hmangmi cu a huat hna. Bawipa nih lihchim hmangmi cu a huat hna, miding cu a lawmh hna timi te kha kan hmuh ṭhan. Lihchim te hi a fawi taktak. Atu i ka vun chimmi kha si ko. Lihchim ah khin cun a tluang rua ti kan rak ruahmi kha a rak si lo tuk ning kha kan nunnak ah khin rungrul ei a rak kan eitu an rak si. Lihchim nun cu a donghnak bik ah kan mit au zong hmaan ti lo. Mi nih an kan hmuh hrimhrim ah khin an i lawm ti lo. Lihchim hman cu kan muihmai zong khi aa panh kho ti lo. I dawi lo khin tlik kan duh. Dawi lo khin tlik kan duh. Cu nu he kan i tong sual lai, cu pa he kan i tong sual lai ka ti hmunhma kan ngei ti lo kha. Mah ca cun lihchim hmangmi cu a huat hna ti khi a va si. Kan mah nih kan serem lomi khi Bawipa Pathian muisam keng te dawkaw kan rak si ti kan sia rak rem lomi mi te kha lihchim miding cu a lawmh hna timi te kha phung, phungthluk bia kan hmuh ṭhan. Miṭhalo hna raithawinak cu Bawipa caah fihnung a si. Fihnung a si zoh hmanh u fihnung timi khi a fak taktak dawkaw biafak a si. Miṭhalo hna raithawinak nihin ni ah kan nunnak i chak cio ko hna hmanh u si. Ka lungthin te a ṭhat lo a si ahcun Bawipa hmai a ṭhat lo a si cun American dollar ting khat ka hlut zongah Bawipa hmai ah fihnung a rak si cang. A fihnung bak a rak si. Cohlan cu chim lo fihnung bak a rak si tiah kan hmuh ko hi. I miṭhalo hna raithawinak cu Bawipa caah fihnung a si. Miṭha hna thlacamnak cu a lawmhmi a si ti te kha kan hmuh ṭhan. Miṭha hna thlacamnak cu a lawmhmi a si. Cun pahranak ah miṭhalo sual a phawtu hna cungah thluachuahnak ṭha a um lai. Miṭhalo sual a phaw hna cung tu hna cungah thluachuahnak ṭha a um lai timi hi phungthluk bia hi cu kan Bawipa Jesuh Khrih Khrih bia a si lo maw? Bawi Jesuh Khrih bia a si lo tikah kan i lak lai maw lak lai lo ka thei ve lo. Asinatein phungthluk bia chungah ka rak hmuh tikah miṭhalo maw sual a phawtu hna cungah thluachuahnak ṭha a um ti kha si ko. Miṭhalo kha an ṭhat lo kan theih ko buin kan ṭanh hna i a ṭha ko cu ṭha ko cu ṭha ko cu kan timi hna cungah thluachuah a rak um lo. Miṭhalo nihin ni ah sual na phawtmi hna keimah cu zeidah ka si ve hlei nihin ni ah mi sual phawtu ding ka si lo ti sual phawtu ding ka si lo zeidah mi cu sual ka phawt ngam hna lai kha lungput kha Bawipa nih a duh. Sihmanhsehlaw miṭhalo va ṭanh i maw zeidah kan si ti zeihmanh tuah lo i um mitthalo maw sual va phawt mah bantuk te cung khan Bawipa aa lawm ti ka hmuh tikah khin ka thaw a chuak taktak ka thaw a chuak tak si miṭhalo miṭhalo sual a phawtu hna cungah thluachuahnak ṭha a um timi te kha zong kha kan hmuh. Pathian nih a lung a tongtu hna kha fimnak le hngalhnak le lawmhnak a pek hna ti kha kan hmuh ṭhan. A lung a tongtu hna cu fimnak a pek hna. Fimnak cu kan theih bantukin fimnak timi khi cawn khawh a si lo. Cawn khawh phun a si lo. Fim timi cu Bawipa pekmi rak si. Hi thil kong ah hin fim tein zeitindah ka tuah lai? Fim tein zeitindah ka tuah lai timi kha rak si ko. Mah kha kha Bawipa pekmi kha a rak si. Fimnak kha a pek hna. Fimnak te i tuahmi thil nih cun kan pawngkam mi zong hnahnawh a pe ti hna lo, a hnorsuang ti hna lo. Fimnak te i cinmi thingkung cu an ṭha i an tlai. Fimnak te innchungkhar khar kan thianh tikah kan tha zong ba tuk ti lo. Khoi khin dah ka thawk lai, khoi khin dah mah bantuk fimnak vialte khi thil hme tete zong ah khin an um ko maw kan an um ko i nan rak thei tukmi kha a si ko. Keimah nih tampi chim hau lo. Hngalhnak le lawmhnak a pek hna. Hngalhnak hi power. Hngalhnak nih hin minung hi luatnak a kan pek. Cu ruangah nihin ni ah media an vun ṭhawn tuknak a si. Kan hngalh tikah cu kan hngalh lo tikah cun kan rak hngalh lo tik cun zeihmanh tuah awk kan thei lo cu. Kan hngalh tikah cu oh ma cu mah a si, cu cu mah a si ti hngalhnak hi Knowledge hei ti ko si ti knowledge is power an ti. Media nih cun cucu an i tlaihmi si. Kan hngalhter hna lai. Cu ruangah nihin ni ah kan i hngalhter hna lai. Cu chungah kan i lak men um hna lai. Kha atu ah tuzan lei ah kan i ruah dingmi a si. Thahri kong ah kan hngalhmi a um hnu khan cun thahri ca zeidah a herh timi kha kan ei kan ding cang hna lai, kan i ralring hna lai. Cun hihi ca hin a ṭha lo ti kan theihmi hngalhnak mah bantuk nih khan ṭhawnnak kha a pek. Mah bantuk hngalhnak zong kha a pek hna. Mah cucun kan hngalh i kan tuahmi nih cun lung pei lawmhter tuk cu lung aa lawm cang cu pek khi si ti lo kanmah nih kan zunmi kha va si cang. Ah ka hngalh caah hi ka tuah i ka caah a ṭha ti ka theih. Cu ruangah kei zong hi kha bantuk lei kong ah zeihmanh khi ka cawnmi um lo, sibawi zong ka si lo, zeihmanh ka si lo nain ka relmi te, ka zohmi te, ka hngalhmi te kha ka tuah ve. Zarh hnih ka tuah a ṭha timi maw, kum khat ka tuah a ṭha timi a ṭhami te khi ka unau hna sin zong hin ka hawikom sin zong ah hin ka hrawm tawnmi hna kha si. Umhar pheng ah an tuah ve ti khan a ṭhahnem tuk. Tu ah hin ka ngakchiat lio kan chuahka kan chuahka cun a si kan i ṭhial cu mu, sangdang ah kan i ṭhial i kan chuahka in kan innpa ka hawikom tang cheu in thok ṭimi kan i tong i a fale an nungak di aa rak i dawh khawh ning cu aa dawh taktak khi si. A taksa muisam maw min cu chim lai lo, he hniang cu ka chim lai lo, nu lawng ka chim lai ti hau ve. Mah kha si ya zeitin na si ka ti. Ti dinnak kong te na rak chimmi te kha pei ka theih i ka rak zulh i ti bak hi fel tein ka rak din cu ti a taksa le vei nih khan a rak theih ko cu. Mah ca khan hngalhnak te zong nih khin mi khi thluachuah khi a rak kan phorh. Cun lawmhnak he a rak kan phorh. Hleihnihnak ah Bawipa sal Messiah cungah Bawipa cu a lung a tling timi te kha kan hmuh. Bawipa sal Messiah cungah Bawipa cu a lung a tling. Bawipa sal Messiah nih a tuahmi thil khi zoh hmanh u law kan ni fat kan pastor ka hi cu hika ram cu ti pastor ṭha ṭha bak nih a kulh i an kan kulhnak ram kha si. Cawnpiaknak ah baumi kan si lo ti ka zum. A phunphun in a lamkip in cawnpiakmi Khrihfabu kan si tikah Bawipa sal Bawipa Jesuh Khrih nih kan ca i a tuahmi a sining a nunnak kong aa fiang dihmi nan si. Bawipa sal Messiah cungah Bawipa hi a lung a lung a rak tling timi te kha kan hmuh. I biading le dinnak tuahnak ah Bawipa aa lawm. Jeremiah dal kua kan rel. Biading le dinnak a tuahmi hna cungah Bawipa aa lawm timi te zong kha kan vun hmuh ṭhan. Bawipa a lung aa lawm ahcun hi thil ṭha vialte hi a pek hna. Maw Bawipa a lung aa lawmh ahcun hi thil ṭha vialte hi a pek hna ti kha tuan deuh i kan vun chimmi kha kan hmuh cang. Kan hmuh cang i hi thil ṭha vialte hi a pek hna. Lunglawmhternak te kha kan theih cang hna tu cu. Lunglawmhternak kha kan theih. Khrihfabu ah kan i cawnpiak hna. Khrihfabu ah kan i cawnpiak hna. Lunglawmhternak zong kha kan theih cang. Lunglawmhternak nih a chuahpimi thil zong kha kan theih cang. Cucu Khrihfabu zong ah kan i cawnpiak hna. Sihmanhsehlaw kan i buaipimi cu zeitin timi ah khan a si lengmang. Zeitin timi kha how timi kha zeitin timi te khan a rak si lengmang i zeicahdah ka tuah khawh lo, zeicahdah ka tuah khawh lo, ka theih ko ṭung, ka hngalh ko ṭung, vui zeizat dah ka theih i ka tuah khawh lo, zeitin zei ruangah timi lengmang hna ah khan kan i taap hna. Kan i taap hna i cucun a sungmi kha kan rak si ṭhan lengmang. Kan i taap hna i a sungmi kha kan si ṭhan lengmang. Cu ruangah cun Bawipa sal Messiah Bawipa a lung a tlinnak chungah a rak kan hrawmhnak kha a si. A nunnak pek i a rak kan hrawmhnak kha a si. Kan si khawh lonak ah si khawhnak a rak kan petu kha a si. Bawipa sal ah aa lawmhnak bik cu cu chung te ah cun Jesuh tipil innak le muihmai thlennak ah Bawipa Pathian a lung a tling timi te kha kan vun hmuh ṭhan. Bawipa Jesuh nih hin Pathian Bawipa Pathian nih nawl a pekmi Johan nawl kha a ngaih i a cohlan. Zohhmanh u law, Bawipa Pathian a simi maw Jesuh Khrih nih khan Johan sin i tipil in kha a herhmi si lo tiah ka ruah maw? I Johan kha Bawipa Pathian nih nawl a pek, tipil petu Johan sinak a pek tikah khan Bawi Jesuh Khrih nih khan a nawl kha a zulh ko. Kha bantukin Bawipa Pathian nih nawl a pekmi hna ti chiti a thuhmi hna hruaitu ah timi hi hruaitu ah hi bu ah hruaitu timi nawlngeihnak te hna khin ti nawlngeihnak te hna ka ti tikah a huap ti kha ka chim duhnak a si maw? Kha bantuk ah khan Bawipa aa lawm timi te kha Jesuh nih Pathian pekmi Johan nih aa ngeihmi nawlngeihnak a cohlan i zumtu hna sining aa hrawmnak ah khan zumtu hna sining aa hrawmnak ah Bawipa Pathian aa lawm ti kha kan hmuh. Zumtu hna kan sining kha a zummi hna kan sining ah khan Bawi Jesuh Khrih aa hrawmnak te ah khan. Bawipa Pathian aa lawm timi te kha kan hmuh. Hi tipil innak muihmai thlennak hi Jesuh nih a sining keimah hi hodah ka si timi a fianternak, a fianter biknak, a langhternak te kha a rak si. Hodah ka si timi kha mi sining a rak i hrawmnak, kan thihnak maw, a thihnak ah kan thi ve, a nunnak ah kan nung i a thawhṭhannak ah kan tho ṭhan timi kan sining aa hrawmnak chung te i a rak hmuhsaknak, a rak fian biknak kha si. Cu chungah cun Bawipa Pathian aa lawm timi kha kan hmuh ṭhan. Cun Fapa nih Pathian sinak tlamtling tein a chungah aa ngeih cu Pathian lungtlinnak biakhiahnak thawngin a si timi kha Kolose chungah kan vun hmuh ṭhan. Fapa nih hin Pathian sining tlamtling te aa ngeih dihnak, a chung i aa ngeihnak hi Pathian lungtlinnak biakhiahnak thawngin a si. Bawipa Pathian a lung a tlin ruangah Fapa Jesuh Khrih kha a rak kan pek i kan sining kha a rak i hrawm i nihin ni ah Khrih chungah kan nunnak hin Bawipa Pathian kha aa lawm. Kanmah mihring sinak, Lai miphun kan sinak, mithi sai kan sinak si loin Khrih chungah mithar kan sinak ah Bawipa Pathian aa lawm timi kha hika nih tipil innak nih muihmai thlennak nih a kan cawnpiakmi, a kan hmuhsakmi te cu si. Mah kha kha zong kha a biakhiahnak thawng khan a si. Cu ruangah Bawipa min cu thangṭhat si ko seh. A cungah hin lawmh bia hi chim ko hna u sih. Khat tluk khuaruahhar sining a rak kan hrawmtu mah kha a si. Cun fapa cu a pa upat pek le a duhnak tuah ah khan a lung aa lawm ti kha a vun si ṭhan. Fapa nih khan a pa upat pek le a duhnak tuah ah khan a lung aa lawm ti kha a vun si ṭhan ve. Cucu ka nawl hi i cawn ko u a kan titu kha a va si. Pa Fapa Pathian nih Pa Pathian upat a peknak a tuahmi paoh kha keimah nawl in ka tuahmi um lo, Pa nawl in ka tuahmi a timi upat a peknak, a duhnak a tuahnak ah khan aa lawm. Cucu a kan hrawmhmi cu si. Cu ruangah nihin ni ah kan tuahmi thil kip ah hin tuzan lei ah kan vun i ruah ṭhan hna lai i kan nunnak zoh in kan vun ti ṭhan tikah khin zanlei sang cu bia kan i ruah dih cang hna lai kan dihlak tein keimah pakhat lawng holh si ti loin maw i kha bantukin kan nih zong nih pa upat kan peknak, fapa upat kan peknak, a duhnak tuahnak ah khan ti kan i hrawm ve mi ah hin Pa Pathian lung aa lawm timi te kha kan hmuh ṭhanmi a si. Hleisarihnak, hleisarihnak te kha si cang ko lai. Aho hmanh nih zumhnak loin, aho hmanh nih zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo timi kha Hebrew dal 11nak caang ruknak ah kan hmuh. Zumhnak, zumhnak hi atu ni kan vun chim ka mi kha si ko. Kan zumh kan timi khi zeidah, zeitluk a si timi hmanh kan thei kho lo maw? Mah bantuk ah khan zumh ngamnak te, bochannak te tu kha va si. Zumhnak hi kannih cu, kannih cu kan hngalh dih caah kan zumh kha si lo. Kan hngalh dih caah a zum miphun kan si lo. Biaknak dang bantukin cawnpiaknak nih heh tiah a kan chimh dih i kan zumh kha si loin kan zumhmi te tu kha hngalh aa zuammi zumhnak kha si. Makhate kha an kan cawnpiakmi kha a si. Makhate kha an kan cawnpiakmi a si. Ka zumhmi kha ka zumhmi kha ka hngalh timi zumhnak si. Kan zumh hmasa maw kan zumh hmasa cu hnu ah kha kan zumhnak kha zeidah a si ti kha kan kawl kan kawl i mah khan Bawipa Pathian nih khan hngalhnak kha a rak kan pek. Pa Pathian ahodah a si timi hngalhnak a kan pek. Fapa Pathian hodah a si hngalhnak a kan pek. Thiang Thlarau Pathian hodah a si hngalhnak a kan pek. Kan i pehtlaihnak ah hngalhnak a kan pek. Cu bantuk i kan hngalh tikah cun kan i lawm. Kan i lawm tuk i kan thangṭhat. Kan thangṭhat, kan thangṭhat chin lengmang. I kan zumhnak hi hi zumhnak lo hin Pa Pathian lunglawmhter khawh a si lo. Zumhnak loin Pathian lunglawmhter khawh a si lo. Cucu zeitik hmanh ah philh lo ding, kan fale zong kan cawnpiak hna ding a si. Atu ah kan fale hi an rak cawng cang. Ka chim bantukin tangkhat a simi ka fa ca kha ka thiam ti lo tikah khan chim kho ti lo i he chat kaa zuam ve. A hnu ah khan cun ka vun zulh dawi khawh ve. Mah tikah kha ka nu zei ruang ah dah biakinn hin na kal lengmang kan ti cang lai maw? Zei ruang ah dah atu nu bu civui ah hin na kal? Zei ruang ah dah hitihin naa zuam, naa pumpek? Zei ruang ah dah thlacamnak hin na kal peng? Zei ruang ah dah thla hin na cam in na ṭah? Zei ruang ah dah matihin na um? An kan hal cang lai. Leh awk khi ka ngei hna lo bak khi si. Bible siang atu nizan ti ni te khan Indianapolis ah ka nau le nih khan ka chung le nih khan Noah lawng zong kan in zohpi manh lo an ka ti. Ma cu cu a tu ma si si a tu cu um ko seh a ka hei ti. Ziah a chung a pei vei te hna um si maw? Bible kong te hna cawnpiaknak te hna Noah lawng sernak kong te hna phunphun si ah Bible ca cu kum 20 dawk ka cawn cang ko cu um ko seh ka hei ti hna i ka capo hna i ti. Mati bak khan Bible sianginn khan ka rak umnak khan fa ka hung ngei ti ka fa kha ka cawnpiak thiam ti lo. A theimi nan um lai CCC ah a rak lut ṭimi ka u zong a si ka hawi zong a si mi siama zika hin CCC siangngakchia he zong kan i ton ṭhan ti khan kaa lawm tuk i ti ka vun tenh ta mi kha si mu siama zi he khan kan i chawn fak ti kha ka vun ngei cang i siama zi u zi zeitin a si ma kha child development children development kan cawn mi te hna child psychology ti pawl kan cawn mi pawl kha zeitin dah si ma kha ka fale zeitin dah ka ṭhit hruai hna lai ti ziah nangmah hme na thei deuh kha tiah kha vun ka ti ma khan letṭuai cun thin tawi tuk eh ka chim ko ti khan ka hei ti ve ti letṭuai cun thin tawi tuk ngah ti lo ka ti ma ti khan a si ko cawnnak timi kha cu cawnnak timi kha cu ti hngalhnak kha a rak si kha bantukin zumhnak timi le zumhnak hi zeidah a si ka zumhmi ka tlaihmi ka tlaihchanmi zeidah a si ti mi chung i kan kawlmi hngalhnak tu nih lunglawmhnak a rak kawlmi si ka fale kha Bible ca kha ka chimh cang hna kha ka fanu te hi kan fanu te hi ka fanu ka ti tik cun hi keimah lawng ngeimi ah hin he rel sual lai te kan fanu te hi kum tu hi kum hra si ve i fapa te hi kum riat a si ti an ngakchiat deuh lio te mu mucu an kai lio te khan Bible tuanbia ka chimh hna cu Bible tuanbia ka vun chimh hna i kha Moses kong ka vun chimh Moses kong ka vun chimh i Moses cu mati cun si pher te khan an khumh i ti chung te khan an vun khlat te no no stop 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 ka duh bak lo zei ruang dah palek an hna lo zei ruang dah fa cu ti chung ah cun hlonh ti si cang ko zei ruang ah mah bantuk tuanbia ka chim ti hlah ka duh lo si cang ko ah si tak cung bawipa ya mei hi kum 20 ka cawn mi Bible hi ka fa kum thum han ka chim khawh ti ṭung lo ka ti ka lau cang ka lau bak mah ti khan bawipa hmai ah ka kun cang e ka ṭap cang Kha mah cu hmanh cu ka fa kum thum hmanh ka chimh lomi cu zeitindah siangngakchia kha ka rak chimh hna hnga ka ti. Siama nu bawi kha a rak kan tlawng, siama bawi cin kha. Ziah makha kan um ṭi lio hna khan ka rak hrut tuk ma makha fa ka ngeih hlan ah khan fa ngeih pian thar hlan ah khan maw fa ngeih i pian thar hlan i ka rak hrut tuk ma ka hei ti. Za za ko. Fa pali panga he an rak nun kan rak fiang kho lo cu kan rak fiang kho lo i mah tikah khan fa ka vun ngeih mah bantuk kha a rak ka cawnpiak cang a rak ka hmuhsak cang sile tiah i zuam ṭhan rih ko kun ning ka ti ka vun i zuam ṭhan i Daniel kong ah i ka ṭhial lai ka ti Daniel ah ka vun i ṭhial ṭhan Daniel cu ti bak kha vun si ṭhan i chiandeih thong khan thlak kha hau hoi cang Ha! Nu mah a tluk misual hna cu mu. Zei ruang ah dah thla cammi cu Bawipa nih let lo ma ti kha si cang. Zei ruang ah dah mah bantuk ka chim ti hlah ka ṭih tuk ti kha si cang. A si lo chiandeih kha pei vanmi bantukin khan rak um i Daniel kha atu i na duh tukmi vei bantuk tete hin tunu naa kuhmi bantuk te hin an rak kuh i a lum tuk puan zong hau ti lo i mu ti ka vun chimh tikah khan a rak duh ṭhan. A rak duh ṭhan. Mah bantuk kha si kan cawn kan rak timi zong khi fa kum hnih thum te hmenh khi ka rak chim kho bak lo. Ka rak chim kho lo thlacamnak kong kaa cawnpiak kaa cawnpiak sual hoi. Thlacam hal ko pek timi te kha maw. Voi kha cu mucu in a rak ṭin nunu thla rak ka campiak ka hei ti. Ya thla kan campiak lai. Thla kan campiak zungzal ko. Ka sam hi a senmi ka duh ve ka hawi le an sam a sen dih ti si ko. Mah khan cu ka lo hoi cang. Ka lo hoi cang a si lo matin ti si ti kha si khawhnak vialte chu ah khan ka vun i zuam i ka chim ṭhan. Cu ruangah zumhnak lo in cun Bawipa pekmi fimnak lo hin cun ti kan fale kum thum hmenh khi dakaw kan rak cawnpiak khawh hna lo cu. Cu ruangah Khrihfabu chung i kan rak um tikah Baibal siang nih kan rak um tikah khin Bawipa pekmi fimnak lo in cun cawnpiak timi khi a um zong a rak um men lai. Sihmanhsehlaw Bawipa lung a lawmhter lomi cawnpiaknak zong kha a rak um kho tukmi khi a si. Cu ruangah kan zumh kan fale kha kan zumhmi hi zumh timi te kha vei rak cawnpiak ko hna usih. Zumh cu zei dah si an kan ti tikah ya khual an tlawng ti vanlawng na cit hnik Mah vanlawng hi ho nih dah ser a fek ma a ka tlakpi lai ma a ka kalpi lai ma pakhat hmanh na hlat lo i hnangam te na cit in na ṭhu na bochan na hna ngam ma kha kha a si ko na cit an phakpi kha bantuk khan Bawipa Pathian he kan i pehtlaihnak a si i zum ko zum cu hnu ah Na hngalh lai i na hngalh thluahmah tikah khan lunglawmhnak an pek lai. Kum nga zong rau lai, kum 20, kum 30 zong rau ko lai. Ti bantuk te khan kan fale hngalh awk te khan thadam te a rak cawnpiaktu si ding zong kha zumhnak kong he pehtlai in tlawmpal te vun chap chi ka duhmi a si. Atu ah kan hlasa zong a rak phan cang. Kan i lawm tuk. I zahan hlasak ka theih kan nan hlasakmi nih khin ti kan nunnak bak khi khi khuaruahhar khin a rak hninhnoter i bia khi a rak chim i a kan ṭhangh dih a kan phawh dih i hi bantuk lio caan thengte i nanmah sin i ka rak i tel ve mi te zong khi kaa lung tuk. Mah hi vei te kha kan rak hmuh cu ti thawngthanhnak te kha kan rak hmuh tikah khan Mizoram lei kan unau hlasa thiam timi bak kha ka vun hmuh hna tikah cu ka lau cang. Ka lau cang. Denmark kan nu le nih hin hi Monica nu te nih an ka theih bikmi si. CBC ah tete ka khan zongah ka rak chim len ka rak chim len cangmi kha si. Kan sawm lai an ti ti e a aw din tukmi nu te kha si ma ti si cu. Mah ti khan Mizoram le hlasa he vun dir ti ding cu ka lau cang ma kha. E ka au chih pe ho ve la he ka lungre bak he a rak thei. Ka nu thla rak ka campiak tuak ti thla kan campiak peng ko hei ti. Nan thawng ka theih hmanh khin kei cu ka ka rak hme tuk cang i ka rak lau cang. Sihmanhsehlaw zahan ah thawngṭha mu hla dawh dawh hlarem dawh thazaang nan kan pekmi nih khan thazaang tam tuk a rak ka pek ve timi te zong kha nan sin ah lawmh bia chim te ka duh i Bawipa nih in thuam chin hna seh, thluachuah phuntling in thuam chin hna seh law miphun vawlei cung pumpi huap in ti Bawipa Pathian sunparnak langhtertu miphun hi miphun hi kan si timi te zong kha a va lang aya hodah an si ti kha si cang cu hodah an si timi ah hi miphun chung hin pei Bawipa Pathian sunparnak a langh hi tinak zong ah khan rak si selaw nan dihlak te Bawipa nih thlaw in chuah hna seh. Hi ka te hin ka vun ngol rih lai i si thadam deuh tu khan vun kal ko hna u silaw hlasa zong kha sak piak awk tampi an kan ngei lai cu ṭhut zong a har i vun i samh rih hna u si. Cun chuncha ei dih tu in khan cawnnak pathum lei ah khan vun lut te u sila ṭha men lai. Okay. Kan dihlak ca Bawipa nih thaw kan chuah piak ko seh. Amen. Ka lawm tuk. Na lawm tuk.